Tũsonge na mbee, mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩwatangaasa kũkĩlya kĩvevelo kya ngwatanĩo ya kĩũteti Azimio la Umoja kyathĩnĩ kĩla kyatwaiwe mũsyĩnĩ wa Ilovi. Raila akwatwa mbau nĩ syama 26 ngwatanĩonĩ ĩĩ ũmbanonĩ ũla wĩthoketwe nĩ Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta. Raila ayĩtetea kana we ti mũlati wa mũsumbĩ. Kavindanĩ kau, Raila nĩwathana kũmina mathĩna onthe ala mekũmbĩlĩte nthĩ ĩno itũ ya Kenya. Kennedy Mũlinge nũkũtũelesya. Kĩuutani kĩnene kya ũteti nĩkyekũmbĩla mũsyĩ mũnene wa Ilovi wathanthatũ ũũ, vala President Uhuru Kenyatta watongoesya atongoi kauta ala meũkwata mbau ngwatanĩo ya Azimio la Umoja, kũmwilĩĩla moko, kũmũvatĩsya na kũmũnenga ndongoi ya ngwatanĩo ĩĩ Raila Odinga lingĩlĩa wa kũkita kĩvĩla kya ũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya, vala ineenea mwakonĩ mũnene wa mbũmbanĩo wa KICC. President Kenyatta waweta nĩwĩyũmbanĩtye kũnenga Odinga kavuti ka ũtongoi wa nthĩ ya Kenya, kumana na mũĩkĩĩo ũla wĩ naw'o wa kana Kenya ĩkeethĩwa mokonĩ masũvĩku ungu wa ũtongoi wa Raila Odinga. Mimi sina shaka ya kwamba ana uwezo, ako na nia, na Mwenyezi Mungu atamjalia aweze kuhakikisha ya kwamba taifa letu la Kenya litasonga mbele na maendeleo, taifa letu la Kenya litasonga mbele na umoja, taifa letu la Kenya litasonga mbele na kupigana na ufisadi. Taifa la Kenya litaendelea kuwa nchi ambaye itaheshimika kati ya nchi za dunia yote. I am very confident of that. Vala ikuũ ya syama kĩvathũkany'o sya kĩũteti yĩkĩa saii wĩw'ano wa kũkwata mbau Raila Odinga kũkita kĩvĩla kya ũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya ungu wa ngwatanĩo ya Azimio la Umoja, President Kenyatta ũngĩ wamaumĩsya ngovia atongoi ala maiie nthĩ wendi woo wa kĩvĩla kya ũsumbĩ na kwĩtĩkĩla kũkwata mbau Odinga. Ndeto ii iyoneka kwelekelwa kwa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, na ũla ĩtina wa kũsengasenga kũũ na kũya, ĩtina nĩwesa kwĩtĩkĩla kũkwata mbau Odinga masembanĩ ma kĩvĩla kya ũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya kwa ĩvinda ya katatũ kĩatĩanĩsyo. Kusisitiza kitu kimoja pia. Hapa, hawa viongozi wote ambao unaona mbele yetu, hakuna kiongozi ambaye hana uwezo wa kutafuta kiti cha rais wa Jamhuri ya Kenya. Wote wako na huo uwezo. Na wengi wameweka tamaa ama ambition zao kando kwa sababu wanataka kuona Kenya ikishikana. Na haswa kwa sababu, vile nimesema, hakuna mmoja wetu ambaye hana uwezo, lakini kuna wengine ambao wako na uwezo kushinda wale wengine, si ni kweli? Mmoja yao akiwa ndugu yangu Kalonzo Musyoka ambaye ameketi mbele yetu. Ũvandenĩ wake Raila Odinga aiweta ethĩwa akanewa ũteleva wa nthĩ ya Kenya matukũ 9 ma mwei wa 8 mwakanĩ ũũ, akaĩlya ũkwati wa nthĩ ya Kenya. Aiweta nzĩa yake ya kũĩkĩĩthya atongoi onthe alũsani nĩmosewa matambya ala maĩlĩte ma kĩmĩao nĩ ĩmwe wa nzĩa nene ya kwaĩlya ũkwati ũũ wa nthĩ ya Kenya. You have handed me a strong, broad and unified platform to stand on and additional pairs of hands to help steady the ship. Azimio is a broad national democratic movement which puts premium on national unity, inclusive development, and transparent and accountable use of public resources. We'll use it to continue the struggle to eradicate poverty, ignorance, and disease that our nationalists initiated at independence but still remains a work in progress. The nomination comes with a responsibility to lead Azimio to resounding victory in August and put our country firmly on the path of greatness and prosperity. I will deliver with your continued support. This journey has been one of the most unlikely in the history of our country. Nobody ever imagined that one day the parties and individuals that fought on opposite sides in 2013 and 2017 would unite. We got here because of the March 2018 handshake between His Excellency President Uhuru Kenyatta and myself. Kennedy Mulinge, Mũtongoi TV.